ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPR ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California សហរដ្ឋ អាមេរិក លោកតាតតទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេត្តាការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញ ទីរដ្ឋធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេងស្រីនិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពជម្រាបសួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃអង្គារ6រោចខែពិសាឆ្នាំរកានិងភាសាពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី16ខែឧសភាគ្រិស្តសករាជ2017 ជាកិច្ចដំបូងសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដែលរួមមាន រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអះអាងថាខ្លួនបានទប់ស្កាត់មិនឲ្យមានបដិវត្តន៍ពណ៌តែមជ្ឈដ្ឋានមួយចំនួនថានេះជាការកិច្ចវេះពីការទទួលខុសត្រូវចំពោះទុកលំបាករបស់ពលរដ្ឋអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីចក្រខ្មែរភាគទី 8 ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចពិភាក្សាតកមូលស្ដីអំពីការកសាងប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជា ចាអលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលោកដាបតតនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅព័ត៌មានរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអះអាងថាខ្លួនបានទប់ស្កាត់មិនឲ្យមានបដិវត្តន៍ពណ៌តែមជ្ឈដ្ឋានមួយចំនួនថានេះជាការកិច្ចវេះពីការទទួលខុសត្រូវចំពោះទុកលំបាករបស់ពលរដ្ឋលោកសុកសានរាយការណ៍ជូននៅព័ត៌មាននេះ មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់កងកម្លាំងនគរបាលជាតិអះអាងថារដ្ឋាភិបាលបានការពារសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ជាតិអំពើភេរវកម្មនិងទប់ស្កាត់មិនឲ្យមានការធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌នៅកម្ពុជាដោយជោគជ័យប៉ុន្តែអ្នកវិភាគថាការលើកឡើងនេះជាការដោះសារនិងកិច្ចវេះពីការទទួលខុសត្រូវចំពោះទុកលំបាករបស់ប្រជាពលរដ្ឋ ក្នុងលិខិតជូនពរដល់កងកម្លាំងនគរបាលជាតិចំឃូបលើកទី72ឆ្នាំនៃថ្ងៃកំណត់នគរបាលជាតិនៅទីស្តីការក្រសួងមហាផ្ទៃអគ្គស្នងការនគរបាលជាតិលោកនេតសាវឿនបានថ្លែងកោតសរសើរពីការខិតខំនិងសមិទ្ធផលនានាដែលកងកម្លាំងក្រោមចំណុះរបស់លោកសម្រេចបាននៅឆ្នាំ2006ដោយថាកម្លាំងនគរបាលជាតិបានការពារអធិបតេយ្យភាពជាតិបូរណភាពទឹកដីសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់បញ្ជៀសបានសកម្មភាពភេរវកម្មនិង ទប់ស្កាត់ការប៉ុនប៉ងធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌ជាង1000ករណីលោកនេតសាវឿនក៏បានថ្លែងកោតសរសើរពីការថយចុះនៃចំនួនបទល្មើសនិងគ្រោះថ្នាក់ផ្សេងៗដោយថាបទល្មើសអុក្រិតបានថយចុះ 500% គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ថយចុះ 16% គ្រោះថ្នាក់ដោយអាវុធជាតិផ្ទុះថយចុះ 72% ប៉ុន្តែលើពីនេះលោកថាកងកម្លាំងនគរបាលជាតិក៏បានចូលរួមក្នុងការបង្ក្រាបបទល្មើសព្រៃឈើបទល្មើសនេសាទខុសច្បាប់ពង្រឹងការអនុវត្តច្បាប់ចរាចរណ៍ និងបង្ក្រាបលបែងស៊ីសងនិងគ្រឿងញៀនជាដើមរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតែងតែលើកឡើងថាខ្លួនបានទទួលជោគជ័យក្នុងការទប់ស្កាត់ចលនាធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌និងយុទ្ធនាការអៅខ្មៅដោយចោទថាចលនាទាំងនេះមានគោលបំណងបះបោរនិងផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលប៉ុន្តែសង្គមស៊ីវិលចាត់ទុកថានេះជាការលាបពណ៌របស់រដ្ឋាភិបាលមកលើអ្នកតស៊ូមតិដោយសន្តិវិធីការពីពេលកន្លងទៅ ក្រុមលេខការពារមិនឲ្យមានបដិវត្តន៍ពណ៌នេះរដ្ឋាភិបាលបានចាប់បញ្ជូនទៅឃុំខ្លួនមនុស្សមួយចំនួនដាក់ពន្ធនាគារដូចជាអ្នកតវ៉ាតំបន់បង្កក់អ្នកស្រីទេវនីសកម្មជនការពារបរិស្ថានលោកគង់រយ៉ារួមទាំងអ្នកការពារតំបន់បង្កក់និងសហគមន៍បរិយាកេឡាផ្សេងទៀតដែលបញ្ហានេះត្រូវបានតំណាងសហគមន៍បង្កក់ម្នាក់គឺលោកច័ន្ទពុទ្ធិស័កចាត់ទុកការលើកឡើងរបស់មន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលនេះថាជាការដោះសារ
នឹងកំពុងភ័យខ្លាចពីទង្វើអាក្រក់របស់ខ្លួនដោយថាក្នុងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺពលរដ្ឋអាចប្រមូលផ្ដុំនិងបញ្ចេញមតិដោយសេរីនិងបោះឆ្នោតដកសេចក្តីទុកចិត្តពីរដ្ឋាភិបាលជាដើមលោកអះអាងថាសកម្មភាពរបស់អ្នកតវ៉ាចំនួនដីធ្លីគឺការចេញពីការឈឺចាប់ ដែលរដ្ឋាភិបាលមិនអាចដោះស្រាយបញ្ហាជូនពួកគាត់ដោយជាការរំលោភយកដីធ្លីពីសំណាក់អ្នកមានអំណាចការចាក់ស្រេះដោយអំពើពុករលួយគោលនយោបាយគ្មានប្រសិទ្ធភាពនិងការរំលោភសិទ្ធិពលរដ្ឋជាដើមចំណែកសាស្ត្រាចារ្យវិទ្យាសាស្ត្រនយោបាយលោកអែមសវណ្ណរាយល់ថាការដែលរដ្ឋាភិបាលចាប់ថាអ្នកតស៊ូមតិប៉ុនប៉ងធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌នោះគឺមិនសមហេតុផលតាមនយោបាយពិតនៃបដិវត្តន៍ពណ៌នោះទេលោកថាការតវ៉ាទាំងនោះ គឺគ្រាន់តែទាមទាររយុទ្ធធម៌ប៉ុណ្ណោះតែរដ្ឋាភិបាលបែរជាចោទប្រកាន់ការតស៊ូមតិនោះថាជាការប៉ុនប៉ងផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលហើយគេចវេះពីការដោះស្រាយបញ្ហារបស់ពលរដ្ឋដែលកំពុងជួបប្រទះទៅវិញខ្ញុំសុកសានវត្ថុខ្មែរប៉ុស KPR រីកាពីភ្នំពេញ ស្ដាប់វត្ថុខ្មែរប៉ុស លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្ដីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជាចាស់ព័ត៌មានដែលរៀបរៀងដល់នាងខ្ញុំនាពេលនេះសូមចាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះ ចាស់លំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីចរិតខ្មែរភាគទី8ខ្ញុំចូលមកក្នុងប្រទេសវិញនៅពេលដែលថយខ្លួនពីអេសរ៉ាខ្ញុំក៏បាននៅក្នុងក្រុងបាងកកតទៅទៀតប៉ុន្តែដោយក្រុងបាងកកគ្មានរបរអ្វីនឹងប្រកបនៅឆ្នាំ1៦៣ខ្ញុំក៏បានមកនៅអារ៉ាញ់មុននឹងនិយាយពីដំណើរចូលទៅក្នុងស្រុកវិញខ្ញុំសូមរំលឹករឿងមួយដែលសអឃើញចិត្តមិនស្មោះរបស់សៀមចំពោះយើង កាលនោះមានមេម្នាក់ឈ្មោះផៅផលិតអភ័យវងជាចៅលោកកថាធនអ្នកបាត់ដំបងហៅថាលោកម្ចាស់លោកម្ចាស់មានខ្មែរម្នាក់ឈ្មោះឈួនដែលជាមេរងឈ្មោះឈួនបានលបចាប់ពួកខ្មែរអិសរៈនៅក្រោមអាវ៉ាត់លោកត្រឡាចមានខ្ញុំពីរនាក់ឈ្មោះលោកគ្រូរស់យើនឈ្មោះមីភូរិនលោកគ្រូរស់យើននិងមីភូរិនជាមនុស្សសំខាន់ណាស់នៅក្នុងចំណោមខ្មែរអិសរៈឯទៀតពួកឈ្មោះឈួននោះ នាំលោកគ្រូទាំងពីរទៅសម្លាប់នៅនឹងខុំតាភ្យាទាំងពីរនាក់បានបីថ្ងៃទៅបួនថ្ងៃទើបបានដំណឹងនេះទៅដល់មីខ្ញុំនៅឯបាងកកទើបមីខ្ញុំប្តឹងតម្រួតនៅបាងកកមេដំរួតបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំនិងមិត្តភក្តិ3នាក់ទៀតទៅរកកន្លែងកប់ខ្មោចអ្នកទាំងពីរនោះតាមការនាំផ្លូវនៃអិស្រាមម្នាក់ខ្ញុំបានយកទាំងប្រដាប់ថតទៅផងទុកថតខ្មោចភ្នូអ្នកទាំងពីរនៅឃ្លៀតគ្នាប្រហែល5ម៉ែត្រខ្ញុំសូមអនុញ្ញាត គាត់កាយភ្នោមិតមើលអស់ច្បាស់គ្មាននរណាជួយគាត់កាយទេខ្ញុំកាយគាត់ដោយខ្លួនឯងភ្នោលោកគ្រូរស់យើងខ្មោចប្រាំទៅ6ថ្ងៃហើមរលួយស្អុយក្លិនអាសោចពេញបន្ទុកដង្កើប៉ុនប៉ុនកូនដៃខ្ញុំក៏តាំងថតយកភិនភាកបានសពគ្រប់រួចខ្ញុំសុំគាត់ភ្នោលោកភូរិនទៀតស្រាប់តែតម្រួតថៃនោះនិយាយថាបានហើយគាត់តែមួយដូចជាគាត់ទាំងអស់ដែរមិនបាច់គាត់មួយទៀតនោះនាំតែហត់ អស់កម្លាំងទេខ្ញុំនិយាយថាខ្មោចមានពីរតែមានសំណុំរឿងពីរដែរថតតែមួយខ្វះមួយបានអ្វីបំពេញសំណុំរឿងឲ្យខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតគាត់មួយទៀតចោះតម្រូតនោះក៏និយាយដាច់ខាតថាមានបញ្ជាពីមេមកថាឲ្យគ្រាន់តែនាំគ្នាមកមើលប៉ុណ្ណោះគ្មានអនុញ្ញាតឲ្យថតឲ្យអីទេប៉ុន្តែឥឡូវបើថតមួយក៏ថតទៅចោះរួចតម្រូតនោះនិយាយថាឥឡូវនេះឲ្យខ្ញុំសូមប្រដាប់ថតរូបនិងហ្វីលមកនិងហ្វីលក្នុងនោះ យកទៅប្រដិតជូនលោករួចបង្ខំដោះវានោះទៅខ្ញុំក៏ចាប់យល់ថាអោអានេះលេងល្បែងឆ្ពិនភ្នែកទីតើវាញុះញង់ឲ្យខ្មែរនិងខ្មែរសម្លាប់គ្នាវាធ្វើជាអ្នកជួយឈឺឆ្អាលនៅនឹងអារ៉ាញ់ខ្ញុំរករបរទទួលទានលក់កំណាត់សម្ពុតនៅអូជ្រើប្រៃឫស្សីរបរនេះមិនសូវជាចម្រើនប៉ុន្មានទេនៅគ្រាន់តែរកផ្លូវចូលមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវិញប៉ុណ្ណោះព្រោះពេលនោះរដ្ឋាភិបាលខ្មែរចាប់ផ្ដើមអំពាវនាវឲ្យពួកអេសរ
ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជួបលោកតាក់ទិននឹងរឿងនយោបាយធំធំព្រមទាំងជាអ្នកទោសក៏ត្រឡាចចេញពីកោះមុនកំណត់សាលក្រមផងចូលមកឥតបានគិតខ្លាចមិនស្រួលទើបខ្ញុំចាត់ឲ្យគ្រួសារនៅភ្នំពេញដើរតាក់ទងនឹងរាជការសមត្ថកិច្ចរហូតជួបនឹងលោក Resident Superior ឲ្យសម្រួលការនេះទៅ
លោកបានស្រួលហើយនៅថ្ងៃទី 29 ខែកក្កដាឆ្នាំ 1949ខ្ញុំក៏បានចូលមកប្រទេសខ្មែរវិញអកុសលខ្ញុំថ្ងៃដែលខ្ញុំចូលមកដល់ស្រុកក៏ជាថ្ងៃដែលលោកឪពុកជាទីគោរពរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំពុំតាន់បានតបស្នងសងគុណលោកនោះលោកបានទទួលមរណភាពក្នុងថ្ងៃនោះទៅដោយរោគាពីតខ្ញុំនៅខ្លោចិត្តអាណិតខ្លួនពេកណាស់ដែលរវល់តែដើរចោលស្រុក ចៅគ្រួសាររហូតដល់លោកឪពុកបាត់បង់ជីវិតដោយគ្មានបានជួយថែទាំគូច្របាច់បំរើទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់លោកសោះតែនេះធ្វើម៉េចបើយើងមានជីវភាពនយោបាយយ៉ាងនឹងទៅហើយអ្នកនយោបាយគឺសុទ្ធតែជាមនុស្សចៅស្រុកចៅឪពុកម្ដាយប្រពន្ធកូនជាមនុស្សគុកច្របាក់ជាមនុស្សលែងកើតតាមតែដរណាដឹកយកទៅធ្លាក់អាណាក៏ដឹកទៅដូចជាខ្ញុំដែលអណ្ដែតចោលម៉ែចោលឪជាប់គុកច្របាក់ ចៅស្រុកមួយលើកជាពីរលើកលុះចូលមកស្រុកវិញឪពុកក៏ស្លាប់ទៅទៀតគឺអ្នកនយោបាយវាអភ័ព្វមួយចប់យ៉ាងហ្នឹងខ្ញុំបានសម្គាល់ក្នុងចិត្តខ្ញុំដូចនេះឯងការកសាងជីវភាពថ្មីមកដល់ភ្នំពេញខ្ញុំដាសអប្រាក់កាសបន្តិចបន្តួចបានចូលហ៊ុនជាមួយបងប្អូនបង្កើតឲ្យមានរថយន្តក្រុងចំនួន 3 គ្រឿងរថបណ្ដាក់គ្នា 2 ផ្សារថ្មីទៅតាមផ្លូវមាត់ទន្លេរួចបត់តលិចដល់ផ្លូវមនីវងទៅបត់មកផ្សារថ្មីវិញគឺជាការបង្កើន
ជិះរថយន្តក្រុងបែបនេះច្រើនណាស់ចំពោះថ្លៃជិះខ្ញុំបានយកពីអ្នកជិះម្នាក់ម្នាក់5កាក់សម័យនោះគេបានស្គាល់ច្រើនគ្នាហើយនិយមហៅរថយន្តខ្ញុំថាឡានប្រាំកាក់គ្រប់គ្នាប៉ុន្តែរបរនេះពុំបានផលប៉ុន្មានទេដល់ឡានមានតែ3បណ្ដាក់គ្នាឆ្ងាយៗពេកមិនជាប់គ្នាដូចនៅបាងកកអ្នកជិះគេខ្ជិលចាំគេតែងជិះស៊ីក្លូជិះកង់អ្វីៗ មិនសូវមានអ្នកជិះច្រើនយូយូទៅកាន់តែខោទឹកខោទៅជាហេតុនាំឲ្យខាតបង់សហួយជាលំដាប់របស់ឡានប្រាំកាក៏ត្រូវចប់នៅក្រោយពេលដែលលក់ឡានទាំង3គ្រឿងនោះទៅវិញបន្ទាប់ពីរបស់សួយសាវនេះខ្ញុំបាយគំនិតកិត្តរកស៊ីជាអ្នកដើរថតរូបវិញម្ដងព្រោះកាលនោះរីឆ្កាបង្ការដែលមានអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណមានប័ណ្ណរូបថតជាសម្គាល់ចំពោះប្រជាជនទូទៅខ្ញុំខ្ចីរថយន្ត10មួយរបស់បងប៊ុនចាន់ថាត់នៅទន្លេបិតបើកបរ ថតរូបឲ្យគេនៅគ្រប់ច្រកល្ហកតាំងពីខេត្តកំពង់ចាមកណ្ដាលបាត់ដំបងនិងសៀមរាបខេត្តទាំងពីរខាងក្រោយខ្ញុំត្រូវកើតមានរឿងធំធំដែលខ្ញុំគួរយកមកជម្រាបដែរខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំចូលទៅប្រកបរបរថតរូបនេះជាមួយប្អូនប្រុសពៅឈ្មោះប៊ុនចាន់ធនារិទ្ធបានមិនយូរប៉ុន្មានស្រាប់តែមានមេអេសរ៉ាដែលទៅកើតថ្មីម្នាក់ឈ្មោះហុលវងអនុភាព បានប្រាប់កូនចៅដែលជើងគេថាបើឃើញឈ្មោះខ្ញុំឬបងប្អូនខ្ញុំចូលទៅក្នុងតំបន់គេត្រូវឲ្យគេកាប់សម្លាប់កុំប្រណីប្អូនខ្ញុំបានដឹងដំណឹងនេះរុនមកប្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំនឹកឆ្ងល់ព្រោះមិនដឹងជាឈ្មោះហុលចាន់វងអនុភាពនោះស្អប់ខ្ញុំពីរឿងអីគិតៗទៅខ្ញុំយល់ថាប្រហែលជាលោកនោះស្អប់ខ្ញុំព្រោះខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាមេអិសរៈហើយពួកអិសរៈកនខ្ញុំនោះល្បីឈ្មោះសម្បើមការទៅវាក្រុងសៀមរាបនោះក៏ម
ខ្មែរកំណត់នោះហើយដែលឡាយសាយភីនាំអាកាសខ្មែរសរៈតតមកទៀតប្រងព្រៀតទាំងពួកធ្លាប់ធ្វើចោលក៏មានទាំងខ្លួនជាអិសរៈដែរដែលសម័យនោះអ្នកស្រុកឲ្យឈ្មោះថាអេរ៉ូចៈឬអិសរៈចោលគឺពួកនេះហើយដែលប្លន់ឡានប្លន់កប៉ាល់ចាប់មនុស្សបង្កប់យកប្រាក់ក៏គោស្រុកឲ្យកាត់ចលាចលអ្នកស្រុកផិតភ័យជ្រួលច្របល់គ្រប់កន្លែងអ្នកខ្លះពីដើមគេហៅអាចារ្យលុះឡើងចូលស្អប់ធម៌សិភៅ ក៏ឆ្លៀតចូលអិសរៈចោលគិតតែដើរដុតបំផ្លាញកំពីដេកាក្នុងវត្តអស់មានមេអិសរៈឈ្មោះអាចារ្យយីជាដើមអ្នកតន្លេធំស្គាល់ហើយអិសរៈដោះដោយផ្សិតតែមិនដឹងជាមានឧត្តមគតិត្រង់ណាទេដែលបង្ហាញឲ្យឃើញថាស្នេហាជាតិនោះបើមានសត្វតែពួកប្លន់ពួកដុតកំពីដេកាចោលដោយស្អប់ធម៌សិភៅចោលពួកធម៌សិភៅថាជាធម៌ថ្មីយ៉ាងនេះពួកនោះគ្មានគិតពីរំដាស់ស្រុកទេអ្វីទេ អស់លោកក្មេងក្មេងស្រកក្រោយដែលកើតមិនទាន់រឿងចលាចលបង្កឡើងដោយពួកអិសរៈចៈនេះមើលដល់ត្រង់ណេះសូមប្រញាប់ងាកទៅសួរបញ្ជាក់ចាស់ចាស់ដែលនៅក្បែរក្បែរខ្លួនបើមិនជឿអ្នកនៅភ្នំពេញនេះខ្លះក៏បានមកនៅដោយសារពួកនោះអុកឡុកខ្លាំងនីសម័យនោះដែរសូមស៊ើបមើលចុះបើមិនជឿចំណែកមេអិសរៈឈ្មោះហុលវងអនុភាពដែលចាំបំបត្តិរូបខ្ញុំនោះប្រហែលជាមកពីក្រែងខ្លួនខ្ញុំចូលទៅតំបន់គាត់ ខ្លួនគាត់មានការអាប់មុខអាប់មាត់ក៏មិនដឹងព្រោះខ្ញុំជាមេអិសរៈតាំងពីដំបូងទី
ហើយធ្លាប់លបីក្នុងរឿងវេបារាំងនៅក្រុងសៀមរាបនោះតែយ៉ាងណាក៏ដោយខ្ញុំធ្លាប់ស្គាល់ចរិតខ្មែរខ្លះដែរហើយខ្ជិលចង់ឈ្នះចង់ចាញ់សុកចិត្តឈប់ចូលទៅក្នុងតំបន់នោះទៅបន្ទាប់ពីនោះខ្ញុំចូលទៅកាន់សៀមរាបគឺទីនេះហើយដែលនាំឲ្យខ្ញុំឃើញដាបឈួនសងគុណខ្ញុំរបៀបណានោះត្រង់នេះដែលខ្ញុំសរសេរពីខាងដើមនោះថាឲ្យអស់លោកចាំមើដាបឈួនយ៉ាងណាជាមួយខ្ញុំនោះសូមរំលឹកឡើងវិញថាដាបឈួនបាន
សម្តេចសីហនុបានដំណើរដាប់ឈួនជាមេតបត្រួតត្រាខេត្តសៀមរាបនិងកំពង់ធំខ្ញុំចូលទៅរកស៊ីនៅខេត្តសៀមរាបបានចូលទៅជម្រាបសុំលោកដាប់ឈួនតាមផ្លូវការត្បិតគេជាប្រធានខេត្តនោះដាប់ឈួនបានទទួលដោយរីករាយនិយាយថាមិនអីទេអញ្ជើញរកស៊ីតាមសម្រួលចុះខ្ញុំនឹងឲ្យគេជួយមើលផងកំប្រួយខ្ញុំនឹកអគុណដាប់ឈួនសន្ធឹក ប៉ុន្តែខ្ញុំកំពុងប្រកបរបរនេះមិនទាន់បានប៉ុន្មានផងស្រាប់តែស្លែកក្រាញ់នេះរករឿងដោយផ្លូវសម្ងាត់ឲ្យគេមកចាប់ខ្ញុំយកទៅសម្រាប់តែម្ដងខ្ញុំដឹងព័ត៌មាននេះដោយសារសាក់3ម្នាក់នៅក្នុងកងទ័ពដាប់ឈួនដែលស្រឡាញ់ខ្ញុំស្មោះព្រោះគេពីដើមគេជាកូនចៅរបស់ខ្ញុំដែរគេបានប្រាប់ខ្ញុំថាឲ្យប្រញាប់ថយទៅត្បិតដាប់ឈួនកំពុងចាត់ការឲ្យគេលបចាក់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹកហួសចិត្តតែម្ដង រឿងនេះມັນខុសពីរឿងព្រេងខ្មែរដែលនិយាយពីរឿងអីសីជប់ឆ្មាឲ្យទៅជាខ្លានោះទេរឿងនោះចែងថាតាអីសីចិញ្ចឹមឆ្មាមួយដោយស្រឡាញ់ឆ្មានោះក៏ជប់វាឲ្យខ្លាទៅជាខ្លាខ្លានេះកើតឃើញថាអតីតកាលរបស់អញជាឆ្មាលោកតាអីសីជប់អញតទៅបើគេដឹងថាអញមានដើមកំណើតជាសត្វឆ្មាអញមិនប្រសើរទេដើម្បីកុំឲ្យគេដឹងថាអញពីដើមជាឆ្មាអញត្រូវតែសម្លាប់អីសីនោះចោល ព្រោះបាតុកគាត់ឥឡូវសំគាល់និយាយរឿងដើមកំណើតអញនាំឲ្យអញថោកទៀតគិតហើយក៏ប្រុងប្រហាអីសីតែអីសីដឹងតន់ក៏ធ្វើឲ្យខ្លានោះខ្លាចទៅជាឆ្មាវិញទៅដាប់ឈួនប្រហាជាចង់បំបត្តិអតីតកាលរបស់គាត់ជាមួយខ្ញុំទើបត្រូវតែកំចាត់ខ្ញុំនោះឯងឬក៏មកពីគ្រានោះខ្ញុំពុំបានឲ្យកំរៃអ្វីសោះដល់រូបគាត់ក៏មិនដឹងបានជាគាត់ចង់អាគិតព្យាបាទដល់ថ្នាក់នេះព្រោះសម័យនោះគាត់ត្រូវការសួយសារអាករសន្ធឹកសន្ធាប់ណា
bán có nóm khní khní chạy chánh bị khát xìm riêng bởi nhạc bởi nhạc. Ní hỏi, đại khí nhóm chú môi lục đạp chuốn, đại khói mốc kê xóa chú môi đạp chuốn mà chôn bệnh nụ. Khí nhóm mục nắp nông bệnh bình, hỏi kịch thá, rồi rồi bỏ ná, hỏi bán xe ruột, cùng áo chùm rộng chùm rác đột nhị tiệt, hỏi rương lưu bái, khí nhóm bùm phê tê. Đội kê nhiên nâng áp hiến được chân hệ đài. Khi nhóm bàn châu bàm rác cả nạp bạc nơi dô bái, nơi đàm chân nằm mùi bóng bàm bùn rồi hà sấp, rồi hộ đòi chân nằm mùi bóng bàm bùn rồi hà sấp mùi. Đại khi nhóm nâng sơ xê chùm riếp to tờ tiết, nơi chùm bút kháng cao. Khi nhóm xung bánh chết nơi tì nì ở khương thà. Tăng bì nơ bấy, rồi hốt châu sọc vĩnh, khi nhóm bàn xâm có khương thà. Bộ nơi sọc cùng lệnh mê nì dùng. Và đại ca nì dùng, cặp xâm lập khía, miền đôi khía. Đôi chì bút nơi khăn ông bấy đài. Đợi đài, nì hát chả đặc khmai. จะอัตบัตจำเลยดังตูเตอร์ได้ลงในนิ้งเติบแต่บางสตับเนียเปนี้ส่งสละตะตรมนิสันเนียไทยสายเนียงชมนังเลือกยกเนื้อผีบรรทอหมกจำรีบจุ้นชีบรรทอตีดดิฉันะส่งอัลลงในนิ้งกันยะรงจำสตับกุมใบคาน ส่งจุนกัจจิเพียซาต้องมุ่น จะสำหรับจงมาจับในการปฏิบัติสายระบอบวิชุกมาปอเนตไงนี้ลงในนี้ในบ้านสตับเนอร์กัจปิพิษาตกมูลสไดยัมปีกาโกซังประจีทับปไตเนอร์กัมพูชีพิตีปีดาลจิพิบัญจบจะสำหรับกัจปิพิษานี้สำหรับสำรวจอโลกสวรรค์ที่ดิฉันะโซมอโลงในเนียงกัญญาตามดานสตับโดยตาเตอร์ บาร์ลูกพุ่งรัดมุนนั่งลูกบานเลือกปีจุ่มนวดปีนี้คุณจองเลือกลายปีจุ่มนวดได้ลูกบานเลือกท่า ประชีพรอดคือเตยแต่สกอลเมดักนอมอธิบายปัจจัยยังดังให้ทางเปปัจจุบันนี้เมดักนอมหรือก็โดยจีเนียนโยบายนั่งจานแต่ทวีนโยบายประชีพิทอดจังพูดพอก็ห่อไอเตยประชีพรอดยังเตยโดยจีโยมน้อยแต่ใจทางนี่คือจีตึกเจ็ดจังปีครูนปุกกอดไอโฮไฮมันบานนอกแต่สามเปิดปุกเลยไอเตยจังทางตาทุกเอาประชีพรอดนั่งเมดักนอมยังไม่บานเมดักนอมนั่งเช็คพูดพอก็ห่อ บ่ายงบดามยงบานจะมีไว้ท่าหลายนึงไปชีพรอดเตอร์สควอลอมปี
ផ្លូវច្បាប់ដែលគេអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ទទួលខុសត្រូវលើជោគវាសនាប្រទេសជាតិអញ្ចឹងចំណុចហ្នឹងក៏អត់ត្រូវដាក់ទោសឬក៏ចោទប្រកាន់ទៅអ្នកណាទេពីព្រោះនៅពេលដែលច្បាប់អនុញ្ញាតឲ្យគាត់ជាអ្នកទទួលខុសត្រូវហើយដូច្នេះប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងត្រូវបង្កើនការយល់ដឹងអំពីការទទួលខុសត្រូវនៅលើជោគវាសនាប្រទេសជាតិ គឺមានន័យថាទទួលខុសត្រូវលើអាយុជីវិតជនរួមជាតិទទួលខុសត្រូវលើភោគផលសម្បត្តិធម្មជាតិទទួលខុសត្រូវលើសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការរស់នៅក្នុងការទទួលផលគ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងគឺធ្លាក់នៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃរបស់ប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងបើគេឲ្យអំណាចសិទ្ធិសេរីភាពបើកសិទ្ធិបើកសេរីភាពឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជាអ្នកទទួលខុសត្រូវហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងត្រូវតែបែងចែកថាតើមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃនេះយើងត្រូវ ចំណាយពេលប្រមាណម៉ោងសម្រាប់អាហារសម្រាប់ការហូបចុករស់នៅប្រចាំថ្ងៃហើយយើងចែកពេលប្រមាណម៉ោងសម្រាប់ការបង្សិក្សាបន្ថែមដើម្បីបង្កើនការយល់ដឹងឲ្យច្បាស់ហើយជាពិសេសគឺថាឲ្យយល់ដឹងថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះប្រជាពលរដ្ឋនៅមានការយល់ខុសយល់ខុសផងម៉េចយល់ខុសត្រង់ថាពេលដែលគាត់ទៅបោះឆ្នោតជ្រើសរើសមេដឹកនាំគឺគាត់ទៅជ្រើសរើសបុគ្គលពេលដែលគាត់ទៅជ្រើសរើសបោះឆ្នោតទៅបោះឆ្នោតជ្រើសរើស មេដឹកនាំគឺគាត់សំដៅពីបុគ្គលហើយអាការយល់បែបនឹងហើយព្រោះបុគ្គលគេមិនអាចមានលក្ខណៈដូចជាទស្សនវិទ្យាទេឃើញទេវាមិនអាចមានលក្ខណៈដូចជាទស្សនវិទ្យាទេអញ្ចឹងហើយបើយើងទៅរើសបោះឆ្នោតទៅរើសបុគ្គលមកបុគ្គលធ្វើមិនដូចអ្វីដែលគាត់គិតទុកគាត់ចោទប្រកាន់ថាអ្នកនយោបាយហ្នឹងគឺអ្នកនយោបាយឃើញទេអញ្ចឹងបើបងប្អូនជួបរំជិតចោទប្រកាន់អ្នកនយោបាយហាក់បីដូចជាបងប្អូនកំពុងកាត់ទោសគំនិតនិងការគិតរបស់ខ្លួនឯ
ដែលខ្លះថាជាអ្នកនយោបាយដើម្បីមកធ្វើជាតំណាងរបស់គាត់បានណាអាចឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទុកចិត្តបានអាចឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានសេចក្តីសង្ឃឹមជាមួយពួកគាត់បានតោះតែប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងចិត្តរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងជាចិត្តមួយដែលតម្កល់ឲ្យផលប្រយោជន៍រួមគឺចិត្តប្រជាពលរដ្ឋតម្កល់ឲ្យផលប្រយោជន៍រួមគឺមានទស្សនវិទ្យាហ្នឹងឆ្លោះទៅលើបុគ្គលទាំងអស់ហ្នឹង ក៏ប៉ុន្តែយើងក៏លើកមើលបច្ចុប្បន្នភាពមើលសួរថាប៉ាប្រជាពលរដ្ឋមានឯកភាពនេះទៅលើចំណុចរួមទេផលប្រយោជន៍រួមទេពីព្រោះប្រជាពលរដ្ឋសព្វថ្ងៃត្រូវបានពុះជាកង់ជាកង់ជាបំណែកបំណែកទៅតាមគេហៅថាការលុបប៊ីគណៈបកនយោបាយនីមួយៗណាហើយពេលហ្នឹងណាប្រជាពលរដ្ឋបាត់អំណាចទេបាត់សិទ្ធិពីពួកខ្លួនឯងបែកបាក់គ្នាខ្លួនឯងបែកបាក់នៃការយល់ហ្នឹងមិនមែនថាបែកបាក់កម្លាំងទេបែកបាក់ការយល់អាការយល់ខុសៗគ្នាទៅ
ហើយបានវង្វេងទៅតាមការអូទាននៃគណៈបញ្ញុបាយនីមួយៗបាត់គោលការណ៍បាត់ការទទួលខុសត្រូវលើឱកាសដែលគេបុគ្គលឲ្យគាត់ជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចឹងហើយបានខ្ញុំគិតថាកន្លែងហ្នឹងសូមបងប្អូនទៅជែកហើយបញ្ជាក់ខ្ញុំបញ្ជាក់បងប្អូនណាបញ្ជាក់ទៀតថាសូមគិតឲ្យច្បាស់ថាបងប្អូនកុំជឿដំណាសោះក្រៅពីទស្សនវិទ្យាគ្មានបុគ្គលណាមួយដែលអាចដឹកនាំយើងបានទេ មានទស្សនវិទ្យានេះដែលអាចរកផលប្រយោជន៍រកសន្តិភាពរកការរួមរកការសាមគ្គីភាពរកផលប្រយោជន៍ឲ្យបងប្អូនចំណុចទី2គឺបងប្អូនត្រូវតែស្គាល់ខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់សូមកុំជឿទុកចិត្តគេសូមកុំជឿទុកចិត្តគេដោយសារតែការសន្យាចេះមួយជាពីរជាបីកុំជឿគេបងប្អូនជឿទៅលើការពិចារណាទៅលើខ្លឹមសារទស្សនវិទ្យាដឹកនាំណាហើយទី2នោះគឺថា បងប្អូនត្រូវជឿជាក់ទៅលើអាខាថាកតបកិច្ចនឹងទូនីតិឥឡូវខ្ញុំសួរថាតើប្រជាពលរដ្ឋច្បាស់យ៉ាងម៉េចចំពោះកតបកិច្ចទូនីតិឲ្យយើងដឹងច្បាស់ថាប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងគឺមានកតបកិច្ចបម្រើគ្នាទៅវិញទៅមកដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ហើយបើយើងសពថ្ងៃនេះបើយើងមិនអនុវត្តទៅតាមមីគីនឹងទេខ្ញុំគិតថាលទ្ធផលមិនអាចហុចឲ្យគាត់បានទេ ពីព្រោះច្បាប់គេតម្រូវឲ្យមនុស្សមានកាតព្វកិច្ចបម្រើគ្នាទៅវិញទៅមកដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ក្នុងគ្រួសារមួយក្នុងគ្រួសារមួយបើប្តីនិងប្រពន្ធរួមទាំងកូន
បាទប្តីនិងប្រពន្ធព្រមទាំងកូនព្រមព្រៀងគ្នាអនុវត្តទៅតាមកតបកិច្ចមួយដែលយើងចែកនឹងគ្រួសារណាបំរើគ្នាទៅវិញទៅមកដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ប្តីត្រូវបំពេញតម្រូវការទៅប្រពន្ធដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ណាសេចក្តីស្រឡាញ់មានន័យថាអត់ប្រកាន់អត់គិតពីប្រយោជន៍តัวខ្លួនណាមិនចាប់ជាកំហុសមិនទទួលឬ ប្រមាទអីផ្សេងៗអានឹងមានន័យថាបំរើប្តីបំរើប្រពន្ធដោយសេចក្តីស្រឡាញ់បើប្រពន្ធបំរើប្តីវិញដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ប្តីប្រពន្ធបំរើកូនដោយសេចក្តីស្រឡាញ់កូនក៏បំរើឪពុកម្តាយដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ដូច្នេះខ្ញុំគិតថានៅពេលណាដែលយើងស្គាល់ពីកតបកិច្ចនេះកតបកិច្ចរវាងយើងទាំងអស់គ្នានឹងក្នុងសង្គមនោះបំរើគ្នាទៅវិញមកដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ប៉ុន្តែសពថ្ងៃយើងមើលមើលតាពជាពលរដ្ឋបំរើគ្នាដោយសេចក្តីស្រ
thoa quạt nó xua tới cứ thả mình chít kim mi để còn đây còn đại chi kim mi tăng bị tật sọ tăng bị tật lai tăng bị tật lai group mục tăng bị tray bỏ hóc à lấy score thì đặt ra chít kim mi còn đây bây quạt có họ như thế quạt bầm ra đây smart trong đấy cái đấy sẽ lấy thả ớt đi quạt đẹp thả ớt miên đi còn đây được bây giờ dùng dùng một prá vì miết chít bùn vì miết chít kim mi vì thôi sau cái phim dùng miên bay nhà đó bên nè liên sâu với nè liên sâu với nè chịu xe sợ tốt nè liên sâu tức thật bị là liên chết đăng hái đứng tay anh tay mình hiên vô ca bất tử bạp ấy chờ anh ta vô phía phút phô họ tử bạp bỏng bạp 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 thà bỏ hiên bạp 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 chịu xe cứ nè vô bái chờ anh ta vô phía phút phô tức họ tử bạp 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 bỏng ra mình bỏng ra ca vô đăng bất bạp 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 cứ vô phía mình trông trông tương bạp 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 So, dương tới bóng sáng áo từ dưới các tập cách bóng chí bó rõt. Tại chứ rơ mê đặc nòm, chứ rơ nẹ đặc nòm bọc luôn. Có bọn tay, có bọn bàn bẹp tham mê đặc nòm chìa vấy chứ. Cứ xong đáy phú khoát nóng mong. Một cô lưng ấy cứ chì mê đặc nòm. Rất nhóm tới, rất cơm nóng tới đặc bệnh mọt đặc nòm bóng ổn. À nâng hai đây dùng cơ thà, kê nơi tài bà kê là có họ bóng chí bó rõt. Chẳng hai bà nhầm cơ thà, nếu bê đại dương ọt cổ rút tam cơ tập cách mũi cái hai ra cao bùm ra hình như tư vinh màu đòi xe lãnh tế bánh hà sừng cung cản miền này bánh hà ca chư chạp, bánh hà ca ọ sừng khâm, bánh hà ca xong sắc, bánh hà xếp xe nâng cản miền tràn tiệt tì bì, tu nịt tì nhưng cơ tha bởi chi bó rốt tới xóa ở chế bác ổng bì tu nịt tì thả tá dương cát mô chìm nụ dương miên tu nịt tì xảy kể dương miên tu nịt tì tập bì nè tu nịt tì kháng phơi cái, tu nịt tì kháng phơi chật chân nhìm xua tha ta nẹ ná đã miên tu nịt tì kháng phơi chật nẹ ná miên tu nịt tì kháng phơi cái nè, phơi cái đối chỉ hiệp bởi chi chun, bởi chi kè bởi chi chun, bởi chi rì nâng cứ tha còn miên tu nịt tì kháng phơi cái đó bì bởi sóng à bởi sóng miên dương nhiên bị bờ sông tại ta bờ sông miền tuôn đi kháng phơi chết ao phun phơi chết mà nụ nè tu miền mà nụ à bằng hai ông pi sạch chặt thon lòng mà nụ cua sa na để miền pành hà bờ sông thời chơi nằm na tới pro sắt cứ pro cua sa na để miền bị bắt cua sa na để miền tẩm no cua sa na để run nơi đại mình bọc cọp từ đào thon á bờ sông từ miền cái tập cái cho từ bằng riêng cho từ tu miền từ tam miền kia bọc bột này nè mà hai bột bò sạt nó không vô à ha vô chẳng hạn từ bậc kiên từ song nước mình ao từ song thưa ca nơi họ thế ao từ song sầm ma thi đam bay cái vô chỉnh trụ nơi chấm nét đăng phái bút thị nghiền đó nè đam bay màu có bồng phơi màu bồng bơi nhà hà phơi chất đỏ và thời chốn nè có con tai từ song sập thằng ấy dương mưa tới cứ ở ban bên người ta bậc cái chỉ song thế cứ tha nơi đường bọt đang tới riêng vì sao anh lê riêng computer riêng phái phơi lục đại anh nói vị trí chấm nét phơi lục người ta phơi lục tụi ai kia riêng tại phơi từ song cứ phơi chất cứ bị cha na ông pi ple chết hai do đồng non sai ple chết sập ngay như bữa sập mai vậy tăng pi lừa được khổm cứ miên bánh ha ple chết bánh ha bạc can bạc pu bánh ha chấn nai bánh ha lốp luôn bánh ha trong chén chanh rosi bổ cút bổ chén do chén do chanh non ni tới bổng plan pre chơi non ni bổng plan chưa lộc hall non ni cặp chơi do đầy luộc cột bài giang như khơi ta thò mình chiếc can đã khai tới khai tới bằng mua chấm luôn tập ban lốp song chi ở kia pu tới bắt chùm rốt trầy, bắt bạc than. Nhưng khi ta sắp tháng ngày mưa tới mà nó chặt đang bằng phá lan chỉ vượt luôn ái đòi mình đang luôn nè, đòi mình đang luôn. Được chứ là chúng ta đợt khăn ông bởi trên đại trạng Campuchia đảm bây ai bởi trên thập tay đi cả bàn bình lạ nạn lụt ra tại bởi trên bởi rốt trầy tại bằng cả ơn cả dù đắng chúng ta có tập vào cách nâng tu này tì ở bàn luôn ai ở bàn chứ bà luôn hai xong cũng chưa tha nhà nà môi miên sở mạng phiếp đặc nông bồng bồn nè cứ tra miệt tập bom bom tê đại chỉ nẹt đắc nôm bị pro tụng pro bị chia tay bị chia pro chỉ nẹt cầm nốt play nẹt vô bài đã mình mê nẹt vô bài mà cầm nốt play ở vị trí chúng ta đấy
bởi chăng nhận vô bài thở rước bởi chí chôn rong bởi đấy bởi chí chôn thở rước nhận vô bài bởi ta bởi chí phô rốt miên plâu miên miên kia cho bác lo rước nhận vô bài mọi đá cứ đá trong plâu ấy vì ở khâu phí chôn mà chặt tế hay khi chúng ta rước chiếc mà xong ở tế nhớ mấy nhóm trời ca thưa tục tất ba mấy chúng trời ca thưa tổ bố chăng mấy chúng trời ca thưa anh chăng mấy thưa chả đá chăng mấy cứ chăng thưa tất bao giờ bao đã ở chiếc hay chiếc ta thưa ta mà quay để kiểm chọn đối chí bị buộc chăng chi mà chặt tế chăng phải chi phô rốt chi mà chặt tế vì chỉ bỏ rót tới tài cầm nắp chầm nắp chập đám thả tá chầm nắp chập đám đi bật tê bỏ dương miền bành hài cả hay bành hà nông tá hai đẹp nam mà đỏ sải ta này vô bài nào mũi đại miền lạng nam bát mà đỏ sải hai vì chỉ bỏ rót tới cầm nắp cô đai đi bật tê chi tại chỗ ba thả tá cô đai lắp tập pho trong khỏi đi bật tê nên cứ ta đo chầm nắp nào từ xét lại chỗ ba và to mao dương từ rước mơ thả tá nẹn vô bài ná cầm ná đại miền sầm mặt tập phim tuần phật mỏ ai đỏ sải được bàn bơ mình bàn tới cầm rước mao ắt phải giáo thế, rước bao của ắt đó sẽ cá đấy. Bởi rước mặt ba nó túc chỉ mua khe, bởi chỉ bỏ rót rơi tai, không răng, à thì vót, nét thôn thiên mà nước tiết. Bà. Lúc sau đó lấy xong cắt tít thà, bây giờ ban người chơi được phở bịa tha, mình đang thuê mấy người to là hỏi bị ắt chấm rước. Bà, ắt chấm rước mình men ắt chấm rước tệ, nhưng cứ tha bởi chỉ bỏ rót sập ngay, mình men ắt chấm rước tệ, còn tai quát chơi ăn tai, thuê vay mối còn cứ thà chơi tai. Về đại quạt tới quạt mình miên cô ca luôn ấy thì tam phật bị chi pro miên cô ca luôn ấy bị chìm gì mấy bị chi pro bắt đam trên bị miên squat và phốp bánh hai chiếc ở chấm mắt đừng squat làm pi cô đai này bị thiệt chấm mắt háo dương từ bước đẹp vô bài ná cầm ná đã ai miên sự mặt phi bài được bậc miên tế cứ dương công từ từ túc ở bị chi một khe háo bị chi pro luôn ấy từ bật đốt à ca vô đắng lên bật đốt ca vô đắng là bay ao nhẹ vô bài cai đầm rơi nên vô bài để cái miền ai cái tên nó cái mọc cài đồng rơi nó ở vây để ca vô đăng bộ chí vật cái mọc xùm rốt từ ta mà vây để bộ chí vật trong bàn chẳng nên vô bài trong bàn xe mặt phép nên vô bài trong bàn xe mặt phép trời ca ai dạ bọt trời tầm rong phơi chất phơi cầm nứt ở bàn trầm trời từ ta mì kia tu sử dụng thọ tới mình ấy vì phố bộ chí vật tham miên tè tu sử dụng thọ thế chỉ phơi mũi đài nôm ni vi cam chí từ đó cô đài chẳng nên vô bài chẳng lại ná để trong bàn xùm lên bộ chí vật trời ăn vô từ ta tu sử dụng thọ tới bên này mình làm vô tới công vô này vì bây giờ mà bằng plan sang công từ đấy nè mà bằng plan sang từ phía từ đấy nè bằng plan cả thom chiết đại luôn này luôn nơi từ đấy nè đối với này mình bắt chặt bao nhiêu máu thì chân dương cơ thà phê nút phải chia bớt tầng ó nông nông niêm chia phải chia ra tầng ó quạt chia xe cứ sờ toa bao nhiêu vậy sạch quạt trơ bậc cao hơn sờ mặt phía cao nhiều đắng quạt trơ khang sờ mặt thì ao luôn phải chết thôi mấy ở chết bao quạt miền phía sờ chợ đất phía miền phía sờ bờ rõ miền cái hào thà cả bản tiếp luôn cả ốc mốt cả trom trô nãy mấy trái phép ông nọ cứ tham mình kết bị giáo trọng luôn tại kết bị giáo sự mùa phép đấy hãy sẵn lãnh mình cái đây ta cả là đo mình nụ đo con trai tặng ốc nha đo mình nụ tặng ốc cực sự tố và nạc đo mình ca rửa ảnh đối chứ nói chung kết tha đồng nó sẵn lãnh nơi tại miền mẹ mẹ ọ tệ bản tay xô bòi vị trí bọt cho lưu chùm hô mùa ở chùm bạc lo tha bà khám biến thế cứ còn bỏ hai nơi tại tôi tha trái cổng nóc dâu mi đặc nón tam thu sử dụng thỏa mi tại play đang ngồi cột bà mình miên mình tự bóp bàn này thà mình bàn cái bầm pin cái tạp cây chia phù rồi tê cá bầm pin cái tạp cách miên này thà bờ ớt màn lẹ khăn cục con tê dừng rưỡi cho một thầy ở thì họ thà khi nhóm trái cá rột dân đọc pi cái ai mùi xâm hạ bọn đặc sở nông xả lá riêng bọc nhóm bọn tay bầm pin khiến đá tờ râu mơ vì à miên rột dân đọc pi cái tê miên à rột dân xâm hẹp tạc rùa xa buồn cái ấy nhưng cho một thầy ai vì bố nhóm vô mà khá đặc sở chúng bà à rồi chúng sẽ chi kêu xa thế cho tận đất sơ thời bán này chẳng dừng rung chạm rồi mưa cả lại nạp xem xem tiếp với cô bật tin ra để miễn những ai order giờ mà vì phụ vì sai to đừng lẹ khăn bỏ dương mình này ông bà thật nhom tin sai chương nhom tin sai chương đầm rơi đừng chương đừng bỏ nhom sai từng hôm chương đừng bỏ nhom bật tin máu sai chương nâng vì thôn pê hai việc chữ yết pê ta nhom cho một thời bây giờ việc trời đừng ở vây để chi trời cao bỏ nhom mình chờ được cho nên phải chi bỏ rót trời để ba cả lại này ba thôi lúc không bị tu môn năng bộ lục bàn lực lang thai bị chiêu bớt tới tại chùa ruộng không cả co sang bị chiêu thập tay hay cả chùa ruộng nó mình men trầm tại thằng ngày bỏ cho nó mùi thằng ngày nương tế cứ chùa ruộng cướp bê về đi từ ngõ hay thập tay vẫn khơi than ở bên nhà đại bị chiêu bớt tranh tỏ và tranh dây bị rương sứt bị rương chập bập ai cả bị sứt nuôi nương bị chia ra lực lang thai rương vô bài bị chiêu bớt nơi sinh em tới hay tụt ở nhà vô bài gì nè đọt sai chúng ta ta cả lực lượng là bao nhiêu nòng bén nữa lưu ý tu như thế nào đấy. Vâng, ở quân tạm bắt đầu đối với trong ban lực lượng bị hàng đam chúng ta tạm bắt chủng ngư nhận dụng bài khmá, tăng chủng ngư bảo vệ chủng bọt phong cứ thay chủng ngư pleasure mùi, và chủng ngư pleasure nó mình đây tham mấy mình thay dương
mình toàn vô ẩm pi lẽ cả nạ bọn nhà dụ bài nâng hơi từ dương cơ thà nhà dụ bài nâng cứ chìm nhẹ đại cái lọc đại ẩm này đại là hốt đó là nâu sục mai dương nâng dương đó pra pịa mùi chai thiết gà là lột thông được gọi nhẹ thông nâng mình này thầm ấy mình này thà nhẹ can cây ca nghề dụ bài nâng cứ thà lột thông nâng này chẳng lột thông nâng cứ chìm nhẹ cái dương hà thà nhẹ miền ẩm này chả tiệt đại dương hà thà nhẹ miền ẩm này chứ bố sọc kế cái admin pịa nâng này cái admin pịa thà nhẹ miền ẩm này chứ bảo thì nhà tập đấy khá là president là mong bảo thì nhà tập đấy khá là prime minister nhé bàn tay bởi dây thà nhẹ thông big person là việt miền thì miền là nhẹ miền thông mà bàn tay bàn thà nhẹ thông nói ẩm này đối ấy những việt miền thì chẳng phải tham ấy à pịa sầm đây dương dây những việt ca mà còn pi và phật hoa là vô bài để vì chạ được chạ cố mà dương cái thà tăng vì dương phật ca à phật tế nó đang bị sầm cô phu non nãy sớm mai trên là sớm mai cô sớm mai chợ phụng cô sớm mai cày mà tiệt lâu đó sớm mai bà răng nãy giờ đó sớm mai bà răng đi bà răng cứ chỉ vật tế mỗi đại miền cả bị vọt bà đắk nông vật tế đang tam bài toàn sớm mai hay giờ có bán school tịch tuổi đấy làm pi vị thi sao không cả cục quân rót có vận tải mình bên gì bài chỉ tập tài thế còn là tha bờ điên khăm ai nữa chơi pi vị thi sao không cả cục quân rót sẽ thùng hay là tập bài chứ lahot mà đào miền cây cung viên trong Paris tiệt á miền đó thầm nôn chín năm cả bay hay lahot mà đào sập ngày tiệt có bây giờ bờ đó khmai dưng có nơi ta cận chẳng miền này thầm mấy miền này tha vây chẳng ó cứ tha sự thật nó không đầy rồi bỏ nên nhiều bài đào pe chẳng đào pe quạt yul nơi ta chẳng cứ tha dưng mình ái đào sai bên hà nông đuôi tê tì mùi tì pí nên nhiều bài luôn ai to đại thôi nhiều bài chỉ tròn chín năm mà hơi đi khiêm vô tha luôn quát luôn ấy nhưng còn toàn cho bài là tiền thà ta ca thôi vô bài nhưng treo vô với chỉ cồn treo vô với chỉ pleo sầm rạp đặc nuông và chỉ bọt bạn quát cơ tha tê sơn nạ bỏ quát cô như bài bỏ quát để quát sầm mai được khơi rung mưa của ca sao chiều tịch tuổi bỏ quát để quát đa được khơi cho chùa chỉ bọt nhưng còn vô tha đang hái chỉ ba nhà hà bàn tay tam bát tâm mình bền thế anh cứ chỉ phò để ca vì ba nhà để chỉ bọt đang ẩn vô nhưng treo vô rồi khơi chăng cứ mình đây thầm ấy miền tây tha nhà đặc nom nhà nhiều bài luôn ai nhưng mình toàn score cho ba tha ta bài nhà ha nó bỏ về để chiến nhưng tâm bất tử về nhà trong này bật bật quát bạn miền tây tha quát nhưng chỉ group bed mình nhà đây mình toàn cho ba là lại thế mình tay chân một chia ba kì bà đặt tay chân một chia ba kì luôn ai mình cho ba chia ba kì mình cắt hay nhà đây tổ chia ba thì sao còn tay à cà rạ tha luôn ai chư này chư nó nhưng có mình đăng đây của cà rạ cứ vì cứ chỉ bài nhà ngồi bà kể khá đâu cứ thang đăng từ chữ các bàn tay cái xua chữ này nhá dương ạ đăng đọc bên chân dương từ rô cụ bếp ơ lùi khát bê và lìa trong cái rối mình trăm tay mình chia ba mình chia ơ thằng lùi hát chung cá slap luôn rồi tiệt hát đôi xa mai mai của hôm nắng bà công ta dương mình chạy mơ nẹ nhộ bài á bà dương mình lấy mình dương mình cho rây mạng tìm ở kia tô quam trô mai của hôm nắng bây mai của hôm bài bỏ mấy slap bọc bì bì liền đấy sai dương ạ dùl dương ạ skol chúng mình thấy tha à vậy đại dương mình qua tụi bay nằm một nằm thang cả dương ở đằng đấy đôi thà nẹt nẹt quá cái thang bay nhau bay thà tì na để miền núi ngóng thì nên cứ miền nẹt bảo tì na để miền núi ngóng miền cao bảo cả kê chung cá kinh dây nằm một dương người ta dương ở đằng chứ không vậy đa sầm khăn làm phớt dây tụi bay chiều mà chín năm từ tiên pi chín năm tới đập chín năm ta còn một cái nào ta bị bờ mình dốt cứ nơi tình chẳng hỡi à vậy đại bị chiều bờ treo tại dốt cứ tì mùi có trao tới dưới lầm phí khả lâm xa này sẽ bạp mà ta mình chưa bỏ ra màn kia rồi đã bán ăn rõ thông nội nhiều vị trình đạc làm chí hướng đại chỉ tuôn thì bỏ qua có trao tới ăn âm phí cái hào thà sất nâng tuôn thì cái tạp cách bỏ qua đại miên trai không rõ thông nội vua rõ thông nội cứ sẽ bạp cùng phùl sau mấy sẽ bạp xem là bỏ qua đang cài cài màu tiết nâng mình ai chùm toa rừng mưu cả ai copy mình ai copy rõ thông nội nhiều vị trình đạc làm chí bán thì mùi tiết có trao squat làm pi tuần tí bảo quát không niêm chi bảo đại bạt cào tàu làm pi squat tha tuần tí chỉ tu tới mà đó là những nhóm sông dây riêng suy chìm đầu tích đời xa chỉ tu tới với chưa bảo quát còn chỉ pi tuần tí bảo với chưa bảo quát mà nuôi tu tới nè bạt có bàn tay bờ sân thì dương dương pi tuần tí bảo chưa bảo quát dương nào ta đặt sai bán đấy bộ tuần tí chúng cá cái chạy không chịu bám nó sợ chứ với thà sợ chẳng tham biên tuần tí ấy khác chỉ bộ kêu miên tuần tí ấy khác chỉ bộ sa mẹ đa bị đa miền tu nền tì mới chìm bùa côn miền tu nền tì mới chìm bùa mẹ đa bị đa với người đấy bạn chẳng có vận tải tu nền tì ở nấy cana dương sập thay những công tha lấy dương ạ là bọn số mày dương trăm tha ta tu nền tì thưa dòng mấy chìm bùa bộ quát dương ở từng trăm phong chẳng ban chia
កាលនេះយើងចង់និយាយថាយើងឈប់និយាយអំពីតួនាទីរបស់ជីវរដ្ឋយើងនិយាយថាតួនាទីរបស់មនុស្សវិញអត់យើងមានន័យថាមិនមានន័យថាបើយើងនិយាយពីតួនាទីរបស់ជីវរដ្ឋវានៅមានលក្ខខណ្ឌវានៅមានព្រំដែនកំណត់ប៉ុន្តែបើតួនាទីរបស់មនុស្សទាំងអស់គ្នាហ្នឹងមិនថាអ្នកនឹងសាសនាមូស្លីមអ្នកណាអ្នកនឹងសាសនាពុទ្ធណាអ្នកនឹងជនជាតិអឺរ៉ុបជនជាតិអាស៊ីអាគ្នេយអីគឺសតែរស់នៅក្នុងពិភពលោកមួយដែលថាយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹ
lạnh khi nhiệt độ bình thường miễn sao mà kỳ phiền miễn sẽ đầy sao trăng à tua ăn này sẽ đầy sao trăng tam tu sĩ thoa đây là lục giác lực lang bị hàng đam hơi cứ chi tua ăn này ẩm nại nếp để dương miễn ẩm nại nhưng xuân tha ta miễn bực côn á hiền mười người dưỡng bạn hiền mà bọc ra dương bán nghe bạn chẳng ở với để cái bọc bán cứ tham mau tập bị chun dưỡng về toàn mình chốt cái thằng knowledge is power bạn knowledge is power mình thấy chấm này đang cứ chi ẩm nại hay chấm này đang nó trăng đi cứ bùi bờ tây dương cứ chỉ bờ tây mỗi đại cục rộng tam lật thị bị chết vào tay bắt có vận tay lật thị bị chết vào tay vì mình bên miền này không tài rót thòng đôi những cái chẳng bản dương khơi tham ấy đầm na ca mà chết vào tay là hôm đó bên đi chung cơ tha bắt từ sau trong ca đặng non cả đói là tập hoa này ca có rút bị chết vào tay nó không thể cầm chìa cả đói tiền nhận nhiều bài tiền bị chết vào rót luôn ai toal nếu tay mình vô cho ba hàng pi khâm xa này nhận nhiều bài ở riêng bờ trái cái tết gì riêng mùi tiết đội ở thì hoa tha chỉ tập tay tôi thôi chơi môi chơi pi chơi môi chơi pi không có tham gia bả thì có vận tay với đại sầm khăn một phút dương tôi qua pi cứ đại lục ra được láng vì chưa làm hết bên này qua là vậy bật hai em thế tàu máu cứ tha có vận tay khi có miền ca o sợ bài một tết chạy tôn đừng chịu vào sập ngày đi dương khơi tha qua chập đam miền tập chặt muối miền này tha chập đam qua chập đam dương tết chắc qua tha sập ngày đi nên chụp bài để quạt cặp bông từ đây nắng cứ tha cặp bông bọc ra quạt lại cặp bông bọc ra quạt chẳng quạt chắp tham sầm lăng mờ tha ta à vậy ai chui quạt bàn chẳng thay cái này nó cắt ông vi tu tha quạt mờ khơi mấy và đang than này chụp bài nắng bọc ra quạt bà đại mờ khơi than này chụp bài bọc ra quạt để xài rồi ngày đi nè chụp bài dương khơi nhé không mà nát tân bà nẹt lá u thưa ta không xem bị phong là bấy quạt rồi chôn người nào bạn đi có đôi chôm người nào bạn đâu đọc về quật khọ chết quật sai mà thay nhà dụ bài nữa bỏ quật nữa dụ dụ bộ chôn khla dụ bộ chôn dụ bộ nơi bộ chụp rót khla có quật miền ca khọ chết nữa quật bây giờ mới thôi quật miền ca khăn quật đặc khăn sáu ba quật chê bộ trao nhà dụ bài thắp bao prà quật sáu bài giang được không chẳng dừng miền này thầm ấy miền này thà rút phiếp đây nhà ca bao prà nên cứ thà miền tạm trạng này nhà dụ bài có sòn giá hay quật vượt bàn có vận tải à vậy là sầm khăn ngôn thôi chỉ năng tiết cứ thà quạt cho tôi gặp bơ lang lê khla rô à cho nó lâu cho tôi gặp bơ kịch pi ca cho tôi gặp bơ lang lê khla nó rô vẻ toàn khơi chẳng hai ban chia ca mười thí nè đại dương trong bậc ca đại dương dây việc mình pi nè ní cứ dương trong bậc đạo tầm khăn tôi lơ ca co sang mi kia bây giờ tài muối đại trầm trấu đại sẽ bạc lo hơi đại dương đa tới vía ở trăm ba trở lâu nạp sinh bạn mình đây tha mà dương ở trong bài khọ về tha tập bậc căn cho mui này dụ bài đi tập bậc căn cho mui bạn đi bạn nuôi được cho được ra được láng như tha rồi thằng ấy dương rô pleo hoàn toàn khơi như sai đây sai dương nào tại cất khọ khọ nghĩa dương nào tại thưa khọ khọ nghĩa bởi mình nuôi bẩm ra ca dương bậc luôn mình tha qua là dưới cái đó qua thưa cái đó qua lên dụ bài qua thưa dụ bài cái đó thì sau mai dương à bị lên dụ bài nhưng khi mình sau chỉ chập khi mình sau chỉ vô xòm anh ấy buồn mình tên tao lên dụ bài mình bây đôi chi đường vô nhiều bài nhưng dù mà lên sợi còn bàn tay nhiều bài nhưng cứ chưa chuẩn nơi slap luôn bỏ cái chết bàn tay bị cho ăn nhưng phải bị thằng lên nhiều bài chẳng hạn bàn lên cho lên láng bàn chìm chìm rót không ai nhưng slap bỏ chìm bảy liền nè nè ấy nông sản vào thì đầm bảy thì đầm bốn biết thằng ngọt đây biết thằng bắt panty không ai nhưng tranh bị thằng pì bộc lộ thì đầy không ai nhé đây sai đây xa thằng nè đặc nom nó cứ tha tăng bị đam nè nhiều bài tăng bị đam nè cục cung nó có tha quát bàn tay vô tha ca đặc nom tầm bớt tớ bắt đầu ở chiều bớt bạn làm bây ở chiều bớt nó quạt chân đặc nom bớt tớ đặc luôn quá trong mình đây thầm ấy nhẹ vô bài sọt thay nhưng trong dây tham mình trầm đập chiều bớt đấy tèn nhẹ vô bài tiên nó không thể cầm chiếc khi mình toàn mơ khơi ta nhẹ vô bài nhá đại quạt miền tụi phải để thoa miền ca đặc nom chất nó ngày bàn cho bà loa và chiều bớt nó anh thiết của mình toàn vô chẳng hai ban chi dương một ca cao một thí nè dương hiện là an tha bà sân chìa bà chìa bà rốt gọt chút ở vầy để dân gặp bông này dưới gọt đa tam phá lâu ở vầy để dân gặp bông mình đa tam phá lâu khi ông bì nhạc năng kì nhạc bạp ấy nha bà đa tam tu phê đi thua còn dây thả bì nhạc năng khlang ấy bàn chìa ôi cái đa tam tam bất cứ mê này à năng khi ông chong bà chạm bà đoàn thịa cho bà rồi bà bà ở khuôn lục tư lục ra
ដើម្បីកសាងកម្ពុជាឲ្យមានប្រជាធិបតេយ្យថាតើយើងគួររកវិធីឬក៏យុទ្ធសាស្ត្របែបណាដើម្បីពន្យល់ប្រជាពលរដ្ឋនឹងឲ្យលោកបានងាយយល់បាទបាទបាទដើម្បីយើងអាចសម្រេចទិសដៅក្នុងការកសាងប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាបានជោគជ័យបាទខ្ញុំគិតថាពេលដែលគេរដ្ឋធម្មនុញ្ញបានចែងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជាអ្នកសម្រេចជាវាសនាលើវិទ្យាថាយើងគិតថាប្រជាពលរដ្ឋត្រូវតែ ពិចារណាអំពីការកិច្ចការមួយហ្នឹងសូមកំទុកវាឲ្យនៅតែមួយកន្លែងសូមយករឿងនេះមកដាក់នៅក្នុងគេហៅថាចិត្តគំនិតដើម្បីយើងរិះរោចមធ្យោបាយយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យយើងជាពលរដ្ឋហ្នឹងបំពេញមុខងារនៃការទូកត្រូវជួបវាសនាប្រជាជាតិឲ្យបានល្អជាពិសេសខ្ញុំគិតថាយើងមើលអំពីប្រព័ន្ធភ្លើងគេមានសិនត្រាល់ធំមួយសិនត្រាល់ធំហ្នឹង កន្លែងផលិតម៉ាស៊ីនភ្លើងកន្លែងភ្លើងហ្នឹងហើយគេមានកាប៊ីនគេដាក់កាប៊ីនតតទៅហើយបន្ទាប់មកគេតបណ្ដាញចូលផ្ទះក្នុងផ្ទះហ្នឹងក៏គេចែកភ្លើងទៅតាមបន្ទប់ទៅតាមបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវតាមបន្ទប់គេបន្ទប់ទឹកមែនទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាការតភ្លើងបណ្ដាញពីធំទៅផ្ទះផ្ទះបំបីតាមបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវបន្ទប់គេបន្ទប់ទឹកហ្នឹងខ្ញុំគិតថាចំណុចនេះក៏ល្អ ល្អមែនតើហើយគំរូភាពឡើងហ្នឹងយើងអាចយកមកអនុវត្តបានជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឧទាហរណ៍បើសិនជាផ្លូវច្បាប់គេឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទទួលខុសត្រូវហើយនោះប្រជាពលរដ្ឋត្រូវគិតថាក្នុងគ្រួសារនីមួយៗជាគ្រួសារខ្មែរហ្នឹងដែលមានគ្រួសារនីមួយៗហ្នឹងត្រូវបែងចែកថាក្នុងសមាជិក 10 នាក់បើគ្រួសារនោះមានសមាជិក 10 នាក់ត្រូវឲ្យម្នាក់ឬក៏ពីរនាក់ចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចការសង្គមណាដើម្បីស្វែងយល់ ស្វែងយល់អំពីប្រភពបញ្ហាជាតិរបៀបដោះស្រាយបញ្ហាជាតិស្វែងយល់អំពីមេដឹកនាំទូស្ពរិទ្ធនឹងតើទូស្ពរិទ្ធបានផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ស្អីខ្លះនៅក្នុងជីវិតរស់នៅហើយប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់ម្នាក់នឹងមានកាតព្វកិច្ចយ៉ាងម៉េចតួនាទីយ៉ាងម៉េចហើយកាតព្វកិច្ចធ្វើអីហើយតួនាទីស្អីខ្លះហើយច្បាស់លាស់ហើយនឹងលក្ខណៈសម្បត្តិអ្នកនយោបាយនឹងខ្លឹមសារអ្នកនយោបាយគឺថាគាត់ត្រូវចូលរួមសិក្សាចំណុចទាំង
ແລະឱកាសចូលរួមនៅក្នុងការរៀនសូត្រស្វែងយល់អំពីខ្លឹមសារហ្នឹងពីពួកគាត់រវល់រស់ស៊ីអញ្ចឹងយើងមិនអោយប្រជាជនទាំងអស់ហ្នឹងមករៀនទាំងអស់គ្នាហើយកុំគិតរស់ស៊ីទេយើងត្រូវបែងចែកតាតាសមាជិកណាមួយដែលត្រូវចូលរួមនៅក្នុងបរិបទសង្គមដើម្បីយកចំណេះដឹងសង្គមមកសាប្រុងគ្រូសាររបស់គាត់អមរានៅក្នុងស្រុកខ្មែរមានបានប្រមាណរៀនគ្រូសាអមរាមានដល់រៀនឬក៏ថាមានមករៀនគ្រូសាអញ្ចឹងមករៀនគ្រូសាហ្នឹងមកគ្រ
ដែលមានអ្នកមកដើម្បីសិក្សាស្វែងយល់អំពីបរិបទនៃសង្គមយើងឲ្យច្បាស់លាស់អំពីអ្វីខ្លះដែលជាប្រភពបញ្ហាអ្វីខ្លះដែលជាដំណោះស្រាយហើយតើទស្សនវិទ្យានឹងមានអត្ថប្រយោជន៍អីខ្លះតើកត្តាបកិច្ចទូនទីពលរដ្ឋអីខ្លះតើអ្នកនយោបាយនិងអ្នកនាំសម្បត្តិនយោបាយខ្លះយកចំណេះដឹងយកខ្លឹមសារទៅនៃទាំងអស់នឹងយកទៅសាប្រុសគ្រួសាររៀងៗខ្លួនមកមើលមកលៀនអ្នកហ្នឹងដែលចូលរួមមកសិក្សាលំអិត ពីភាពលំអិតអំពីអត្តន័យខ្លឹមសារនឹងហើយយើងយកអត្តន័យខ្លឹមសារយកទៅព្រោះចាក់ព្រោះទៅលើគ្រួសារយើងមួយមួយគ្រប់គ្រប់គ្នាខ្ញុំគិតថាពេលនោះគឺបញ្ហាសង្គមមិនអាចដំណើរមួយបោបានទេណាមិនអាចអ្នកនយោបាយណាមួយមកធ្វើវិជាស្ថាប័នទេពីព្រោះព័ត៌មានបានបានបាច់សាយទៅកាន់គ្រួសារមួយមួយគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់បាទពលរដ្ឋថាតើអ្នកណាដែលមានទូរទស្សន៍ហើយវិជាប្រវត្តិក្នុងមួយគ្រួសារម្នាក់មកសារព្រោះ របៀបកសាងជាទឹកតែខ្ញុំគិតថាប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងនឹងគឺជាអ្នកដែលចាប់ដើមទីហោដូចខ្ញុំនឹងកូនវិទូអញ្ចឹងយើងពីមុនទីតេវិគ្នាទេក្រោយពីយើងទៅចែកគ្នាមកយើងមានគេហៅថាការឯកភាពរួមការឯកភាពរួមយើងចាប់បានចាប់ដៃគ្នាធ្វើកិច្ចការមួយនឹងដើម្បីផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងនឹងពេលដែលស្ដាប់ឮព័ត៌មានដែលយើងធ្វើកិច្ចពិភាក្សាទឹកមូលនឹងហើយយកទៅពិចារណាតើបើយ
hai dọc tiền chẳng hai dân đang vô hội được luôn thơ mình đăng thơ mình lưới kết tập bà cút bà chơi hồ xì miên bán vô trọt bạc bà bà út kia mà nế à nâng cái này thà dương mình ai thương chẳng bán thế vì bố kế đầm rơi ai bà chơi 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 chặt đam riết chậm chặt chay cái ca năng đầu luôn anh đam cái pin nhẹ vô mình nhẹ từ pin nhẹ từ bay nhẹ từ rộp liền nhẹ từ vị trên chi tầm nọ xài mấy đấy alo thì ho nhầm lượng mùi cạn này sọc mai dưỡng pin một mát đấy à bọc bon nhà lôi nhà cạn
ấy nó đôi chia ở miền từ tam đôi vinh sắp ngày này miền là chúng khi nào cầm hòn vinh muốn kể vinh nó cứ tham ở bao số khmai muốn kể có bao cả sự và cam tì lôi phía lôi nè anh nó cứ tha tập bóng lá ở tôi miền cà quan trội cái đó máu chúng khi tha mà nè thưa tới thứ cả sưu vì chúng đánh pê vì mình khát pê hay vì sự vật tiếp mà nè từ prap mà nè tiệt mà nè từ prap nè tiệt mà nè từ prap nè à lấy đi sự và cam vinh nó vì ban rich society tu tiền bát hai vị trí chôn non mấy anh vót giang miền bờ sông từ phía phải là hà tiệt đối với này chúng cứ tha ní bờ quạt cứ tha miền phao mà giang đó quát quạt chạm đam cứ mở quạt chạm đam cứ hay quạt chạm đam rồi mà siêu bài nữa hay prap prap mà siêu bài nữa nó chấm pua sọc tế chúng cứ tha đối khnía bờ vị trí bờ rót yul đăng âm pi a tha bờ giang này chập bắp đại kỳ bàn tế sứt ở quạt chỉ nè sầm rách chúc visna bờ tế chiết chúng cứ tha giang phao lát tập phao này bờ tế chiết này à cọ lừa ló sốc rồi tốc vui thấp nên lừa cần đạp đại vị trí bờ rót chẳng bờ bị chia bờ còn vô tha và tê ni vì sầm khán tức đây ni vì miền và giáo tức đây ni vì miền tầm lai mà hà sa bị chia chôn ni cứ kia bị chia chôn đầu ti tiền ti sầm lai bạc quát nhưng cứ tha quan mình ai tục về lý đi còn tục ao giờ bị chia nơi đó nơi thành chẳng thế nhưng cứ tha quát trời tại lẹ bóng này mày nè quát trời tại lẹ bóng này quát trời tại lẹ bóng bị pro ca lẹ bóng vô quát đô mà quên cứ phao chậm nên trả nè thưa ai bị tê bạc quát nưng rich sau cùng đâu thưa ai chôn chia quát nưng miền là ca sam khi phép miền là cắt sao nụ phép đảng non bờ tây đảng cai bờ tây đảng chào đã chi tiết hai thua câu câu hôm nay chúng đoàn cai nước quạt từ tua ban lên phần lư sụp hẹp mình cô muối hai quạt nâng miền cái hào thà cái thà lát tập phò ló tam dạ vụ trương đại chỉ mà nụ chúng đoàn đã chúng đoàn môn quạt nâng cứ thà ban một so tốt tru trai lời quạt nhưng cứ thà ní cứ chỉ chấm đặt bị sai nát sầm đạp bị chun khăm ai hay bị để tốt tới chấm cứ thà bị chun khăm ai mình trời đặt tu từ lâu nà tê tê đào em chơi bị chỉ bờ trời trời chơi nằm nà được luôn này bà ở quân lục phương sát lục không bị tu trong cai miền vậy trong lực lại mà trong cai chim sôm bị chạm mà đòn tiết hay sôm đùng lực đó bằng bồn cho đùng chiết tiếng nhạc nhạc bài để tập thua nhạc bài thamay thamay cái đó ấy thua nhạc bài du hai cái đó ấy hay nâng bởi chữ bà rốt tiếng dụ bởi chôn, tiếng dụ bởi chạc thằng đó cứ tha thua chẳng mách cứ tha dương chôn cho ba tha bởi chữ tập tái dụ dương đằng hai tha cứ châu bởi sna cứ tha vì sân không cần tạp đầy nơi dương rọt này mình mên tuần lơ nhạc bài nào mối mình mên tuần lơ bộ cô nào mối bạc nào mối được cọm nào mối thế được chứ nè hơi miên tài ca châu rùm giang sạc cắm tiếng ca bì giá rà ná tiếng ca này dì tổ căng nghe tổ bình tổ mốc hơi nâng ca chô rùm giang sạc cam nô khôn nông bà chìa tập bà tay bà chìa tập bà tay à vậy đã sống khăn ông phút cư ca chô rùm tiếng ca kết bì giá rà ná tiếng ca này dì ca kết bì giá ná mình nây tha ca trọng trắp bà mê sạc cam vệ nhệt mưa tha ta khlâm xa mùi ná để nẹ này dì nâng cư tha còn dì nâng bàn trâm trâu tẹo tổ nông bà chìa tập bà tay bà tí bí bố mình nhóm sông bọt thì mới thích vừa à lâu nhận nhiệm chưa tập tái được chưa mới chẳng tha là tạo mới ná của cái lực tung chưa tập tái này mà bật tê chương piro rồi sập quan lô nó rót thông mà nói cứ tha trái nhóm pi chưa tập tái số bảy bật tê cùng với đại ca nó cùng chưa tập tái này tôi vừa khởi chợ đái tôi chờ là bọt còn chưa tập tái cái vô còn chưa tập tái chậm đó mà lâu số mai Hitler cái tham mà ha chưa tập tái đấy mình chưa tập tái thông mà đá mà tái sầm lấp mà nu nó bao nạc đại ca chẳng tê khi làm sao nên chưa tập tay cứ mình bên biên tại không rót thông mình nuôi mình bên biên tại là lời phạ để bẹ hay nhận nhiều bài để bật vào các nước còn mình bên còn tại chỉ tu on bộ côn thông mà đa hay dùng vô mà thời chỉ nhận nhiều bài tế dùng cái thời chỉ nhận nhiều bài đại đạo sai bên hạ bàn tế hay bị chưa bỏ rót cùng phải tha bà sân thì chẳng ai bị chưa tập tay miền quân tập phết bị to tay bị chưa bỏ rót nước miền quân tập phết chỉ muốn sân bà chẳng ai mà nhận nhiều bài miền quân tập phết bị to tay bị chưa bỏ rót nước còn miền quân tập phết vừa nhận nhiều bài chưa tập tay đó để miền quân tập phết được ca chơi những tiệm chưa bỏ rót tiền on nên chẳng ban chia chúng nó trong cày trong sâu một tiệm nếu đào vòng buôn bị chưa bỏ rót tiền on người ta kết cù làng vĩnh và sân bà dương mình thua ca plap đô nó phân cầm đất ạ bởi chùm miên nâng phân cầm đất mỗi đài mình toàn trầm trèo như thế dương mình ai đa tầm mục bà cọp đòi phía bà đồng mòm hay những đa tập thờ bàn thế dương cho bà chìa lẹn lùng khá dương cho bà chìa lần gất mục khá lẹ phá lâu khá hơi dương mình ai kích dụ dùng phía bà mỗi ta cho tập bà lần lời khá bàn thế chạp bì bê nịt tỏ tờ bà ông khôn by Prima Nesdam Sukhmai Paw Chitimitrai, Nitish Putra Sajat Hoss and Kum, Crown Tidabon,
ការកសាងប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាបាទដែលមានវាគ្មិនចូលរួមទីមួយគឺលោកភួងសរ៉ាត់និងទីពីរគឺលោកហោមីតូបាទឃើញថាមកដល់ទីចុងបញ្ចប់ហើយខ្ញុំបាទសវណ្ណធីក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ការតាមដានស្ដាប់របស់ប្រិមិត្តនិងសូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់វាគ្មិនរបស់យើងទាំងពីរអរគុណជម្រាបលាបាទអរគុណបាទ លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេល1ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជេមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបវរប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ